Lingatsho elo gwijo, mbukeli, selusazi into yokuba sifike sagaleleka singumthombo ophala phambili i-ekhaya jikelele. Uyaqonda, ukhumbule kaloku, mbukeli, into yokubana ikhaya likhaya ngothando, inzondelelo. Sinjalo kaloku siyi-ekhaya jikelele, asifiki nje sisonge izandla, koko kubaninzi esikuphathele kona: isimo sezulu, ezemidlalo, osaziwayo, eziqhubekayo apha ekhaya, wena mamtshali, naphesheya kwamalwandle. Wena qiniseka, mbukeli, into yokubana awugqushi, awugushalazi, kuba kuninzi esikuphathele kona. Ndim lo ke ukholosa kalubisi unokanyezi, kodwa ke le mbizo yanamhlanje, ispice siphethwe ngumamtshali. Yimo ofanele ukuphatha ispice. Uwe ispice, andiyazi kutheni nganxibanga ipitikoti nje nefasikoti. Hayi, ngizoyiphatha kusasa. Please. Mbukeli, sikubingelele, sikamukele ekhaya jikelele. Igama lami nguNoxolo Mamtshalo kwaMwali. Kanti njengoba seshilo kuMadlongothi, siphethe thina umthwalo wethu nje, mbukeli, umgodlagodla wethu uyasinda. Ulinde khona nje ukuthi sikwethulele wona kancane kancane. Lokhu sikunikeza nje kancane kancane. Manje yenza isiqiniseko sokuthi ke uhlala phansi, uyanethezeka, awuyindawo, ngoba kuningi esikuphathele khona. Njengamanje ke isikhathi sokuthi sibheke ihamba phambili kuleli hora. Abameli babamangalelwa ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa bathi akungenanga mgulukudu emzini adutshulelwa kuwo, kunalokho wabulawa ngomunye wabantu ayehleli nabo endlini ngosuku lwesigameko. Kukho iingxelo zokuba usekela mongameli uPaul Mashatile usenokuba ebekwinqwelo mafutha yeBlue Light ngethuba oonogada bakhe babanjwa ngekhamera bebetha abantu kuhola wendlela u-N1 eRhawutini ekuqaleni kwale nyanga. Bobaba, senza umehluko. Bobaba, bobaba, asenza umehluko. Bobaba, bobaba, asenza umehluko. Bobaba, bobaba, asenza umehluko. Bobaba, bobaba, asenza umehluko. Bobaba, bobaba, babe bobaba. Bobaba, bobaba, banempela, abaneqiniso. Obaba abaneqiniso. Obaba, obaba bangempela. Sikhuluma ngamadoda enza umehluko, sikhuluma ngamadoda enza umehluko, sikhuluma ngamadoda enza umehluko, sikhuluma ngamadoda enza umehluko, sikhuluma ngamadoda enza umehluko. Awu, siyabingelela kubabukeli ekhaya jikelele, sithi ke hlalani ninethezeke, siyikholwa Brothers, siyabonga. Ithimba labameli babasolwa ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa bamile kwelokuthi umuntu owadubula uMeyiwa wabe ingxenye yabantu ababehleli nabo endlini. Labameli bathi akukho mgulukudu eyangena ekhaya lakwaKhumalo ngoMfumfu ka-2014 ngesikhathi kubulawa uMeyiwa. Kusenjalo kushube isimo ngesikhathi kunokuqophisana ngamazwi phakathi ka-Advocate Uyithulele Nxumalo noZandi Khumalo ngesikhathi empheka ngemibuzo ngokushayisana kwezitatimende zikaZandi. Umbuso uphinde wadalula ukuthi akukho ezinhlelweni zawo ukubiza uKelly Khumalo owabe yintombi kaMeyiwa ukuzokwethula ubufakazi, kepha abameli babasolwa bathi bazofaka isicelo sokuthi inkantolo imbize uKelly. Abameli babamangalelwa baphinde basola uZandi Khumalo ngokucasha ngamaphoyisa malungana nokungahambisani kwezitatimende azenza khathi elandisa ngokwenzeka ngaphambi kokubulawa kukaMeyiwa. Kukho iingxelo zokuba usekela mongameli uPaul Mashatile usenokuba ebekwinqwelo mafutha yeBlue Light ngethuba oonogada bakhe babanjwa kwikhamera bebetha abantu kuhola wendlela u-N1 eRhawutini ekuqaleni kwale nyanga. Umbutho ke iDemocratic Alliance utyhola uMashatile ngokulahlekisa ilizwe emva kokuba iofisi yakhe ikhuphe ingxelo isithi wayengekho kunye neqela lezokhuseleko ngethuba kusenzeka esi sehlo. La magosa asibhozo avele phambi kwenkundla kamantyi yaseRandburg phezolo ngezityholo ezahlukeneyo eziquka ukubetha, ukonakalisa iimpahla nokukhomba abantu ngemipu. Isicelo sebheyili sehlehlisiwe ngomso. Sisekuzo ezenzeka ezinkantolo, kulindeleke ukuthi benze izethulo namhlanje abameli bommangalelwa osola ngokuba ngomunye wobhongoza abebeshoshozela izibhelu ezaqubuka ngo-2021. Izolo umbuso ukuphothulile ukwenza izethulo kuleli cala elibhekene noMdumiseni Zuma enkantolo yesifunda saseMgungundlovu KwaZulu-Natal. UZuma uliphikile icala lokuphehla udweshu emphakathini kanye nelokushisa elimayelana nokuthungelwa ngomlilo kwenxanxathela yezitolo iBrookside eMgungundlovu. Le nxanxathela yagqamuka amalangabi ziyi-12 kuNtulikazi emva kosuku nje uZuma ebonakale kuvidiyo enxenxa ukuba kuyodalwa isiphithiphithi kule nxanxathela yezitolo. Ngaleso sikhathi uZuma wabe esebenza kule ndawo njengonogada. Nakuba ekuvuma-ke ukuthi wayiqopha le video, kepha uyakuchitha ukuthi wabe ungqondongqondo oshoshozela udlame olwaholela ekutheni-ke ingqongqiswe ngomlilo lenxanxathela yeyitolo. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi iindawo ezininzi zelizwe zithe gqolo ukufumana iinkonzo ezingentle ngenxa yokusilela kweziseko ezingundoqo zoluntu. Kwileta yakhe yeveki eya eluntwini, uMnumzana uRamaphosa uphawule ukuba uMzantsi Afrika ukwinqanaba eliphezulu kwizalathisi ezipapashwe yiBhanki yoPhuhliso yaseAfrika evavanya umgangatho wezothutho, umbane, i-ICT kunye neziseko zoncedo zamanzi kunye nogutyulo lwelindle. Wongeze ngelithi iziseko zophuhliso zidlala indima ebalulekileyo ekuqinisekiseni ukukhula koqoqosho nokuphelisa intlupheko. Nangona kunjalo, ulumkise ukuba ulondolozo olufanelekileyo lokusebenzisa kufuneka luqhutywe ukuze iziseko zophuhliso zihlangabezane neenjongo zophuhliso lwelisizwe. Isiqala ukuthela izithelo ezinhle imizamo yophiko lwamaphoyisa olukhethekile yokuqeda ubugebengu obenzeka emngceleni wakuleli esifundeni saseMkhanyakude KwaZulu-Natal. Lokhu kushiwo ungqongqoshe wamaphoyisa uJenene uBheki Cele njengoba ethi sekuboshwe abasolwa abangaphezu kwekhulu ababandakanyeka ezenzweni zobugebengu kule ndawo. Phezu kwalokhu, ezinyangeni ezimbalwa ezedlule kutholakale iy'moto ezingaphezu kwe-120 ebeyizokweqiswa umngcele. Abantu abakhele umngcele ohlukanisa iNingizimu Afrika neMozambique sekuphele iminyaka bebhekene nobugebengu kulo mngcele. Amaqembu emgulukudu awasagcini nje ngokuduna iy'moto kuphela, kepha-ke asehlasela ngisho nezakhamuzi emizini yazo. NgoNhlolanja nonyaka kwadutshulwa kwashona uJuda Mthethwa owayesishoshovu esabe silwisana nalobu bugebengu. Kukholakala ukuthi ke mbukeli ukubulawa kwakhe kwabe kuyamene nokumelana kwakhe nezenzo zobugebengu kulo mngcele. Kanti ngaphandle kwabantu ababoshiwe, amaphoyisa aphinde ashaqake neyibhamu eyi-29. Ngaphambi kokuba uphume mbukeli, nalu uqikelelo lwemezulu rhabula fince. Ndibambe ngazo zozibini kuwe Mamtshali. Nanjengokuba ke kusiwa kunyulo lika-2024, umbutho we-ANC uvuselela amaphiko aliqela. Kwimpelaveki esuka kuyo kutyunjwe uNokuzola Sisisi Tolashe njengomongameli wephiko lwamanina kwi-ANC kwinkomfa kazwelonke ye-13. Oku ke kulandela ukutyunjwa kukaCollen Malatji njengomongameli wephiko lolutsha lwe-ANC emva kweminyaka esi-8 kungekho nkomfa. Ukuthetha banzi ngalo mba nogqirha sinaye uNtsikelelo Breakfast oyingcaphephe yezopolitiko. Gqirha, masikubulise, sikwamkele enkqubeni ekhaya jikelele. Isibuyisele kwemsasazi nakubaphulaphuli, ndiyabulela uba nawe. Mnumzana uBreakfast, ingaba umongameli wamanina we-ANC uNokuzola Sisisi Tolashe uzokwazi kusini na ukuvuselela iphiko lwamanina kulo mbutho i-ANC? Umbuzo abantu abanintsi abanawo lowo, msasazi, ngoba iphiko lamanina lombutho olawulayo liye lithande ukufocusa on amadabi ezopolitiko instead into bangaba lifocus on imiba edla ibunzi yamanina. Ingxaki zamanina zininzi eMzantsi Afrika. Ingxaki zodlwengulwa, ingxaki zongarholi imali elinganayo namadoda, ingxaki zokuxhatshazwa endlini, i-gender based violence, nezinye ingxaki nje amanina anazo. Sikhumbule uba ngaba imbali yamanina yimbali yocalucalulo. So i-audience yamanina ikhona okanye abantu bekumele uba ngaba iphiko lamanina elisakuyo umyalezo bakhona abo bantu, but ke ngoku ingxaki ngalamadabi ezopolitiko le kuthiwa yi-factionalism ebangela uba ngaba izimvo zamanina kanye ezephiko le Women's League, izimvo zabo zingavakali. So I think if banokwazi uyeka lamadabi abo ezopolitiko, bafocus on imicelimngeni yamanina, indima yabo ingabonakala. But loo nto leyo ke iyaxhomekeka kwinto yoba ngaba bayakwazi usebenzisana na, and also unyulo jikelele lizawuba khona lo nyaka uzayo, yinto leyo eza kwenzeka ngokukhawulezileyo. So amanina, if ayazipositiona kakuhle, anakho ukunceda umbutho olawulayo uba enze ngcono kwinyulo oluzayo. Kuyaphawuleka into yokubana aba bantu uthetha ngabo, ungekho usinabisele ukuba lungakanani uxanduva ajongene nalo ukuze avuselele olu phiko, kuba ke phezolo siye saba nalo udliwanondlebe naye ugqirha Fikeni engqina kanye le nto ithethayo, into yokubana phakathi kwalo mbutho zisekhona iingxaki abanazo instead uba mhlawumbe bajongane neengxaki amanina oMzantsi Afrika ajongene nazo. Sisazi funa nje ukukhumbuza abaphulaphuli into yoba ngaba ngo-2000 and noba 2015, before laa nkomfa yango-2017, kwanyulwa umama uBathabile Dlamini. Ingxaki into yoba ngaba yayi-political project leyana, ngoba ngabantu abangamadoda abaye badecide uba ngobani abantu mabakhokhele kwi-Women's League, ngoba bafuna usebenzisa abantu abangoomama ukuhlala ezikhundleni. Abantu abangoomama funeka bangayivumeli loo nto leyo, basetyenziswe, bafune ukuthengisa ngamadabi abo, because kulaa term of office iphelileyo andikhumbuli mna i-program of action okanye into i-Women's League eye yayenza yaxhamlisa amanina kwilizwe lonke. Into bendiyibona qha ngamadabi bemane ingena kuwo, amadabi e-radical economic transformation kunye ne-CR 17 kanye CR 22 camp, le kampu kamnumzana uRamaphosa. So loo nto leyo yinto engalunganga leyo, regardless whether ukule camp kamnumzana uRamaphosa, ukule camp ye-radical economic transformation, iingxaki zamanina zingaphezulu kwezi nkampu. So if banokwazi ungavumeli abantu abangootata babasebenzise for iziqu zabo, bafocus on amadabi babantu bangomama, I think mna bangenza ngcono and bangayikhuphula i-support okanye inkxaso yombutho olawulayo, because funeka sikhumbule uba even abantu abanintsi eMzantsi Afrika abantu abangomama. And especially abantu abatsha. So umbutho we-Women's League okanye iphiko labantu abangoomama le-ANC linayo indima funeke lidlalile. Usathetha ngabantu abatsha njalo wena, mnumzana uBreakfast, kukho isikhalazo sokuba uNokuzola lo sele khulile kwaye uza kufeda ekubani enzeni umsebenzi wakhe. Ingaba ubudala yinto enomsebenzi ngenene xa sijonga? Sasazi, izimvo zam ziyabethabethana kulo mba, ngoba umbutho olawulayo uthi ukholelwa kwinto okuthiwa yi-diversity. I-diversity ke, xa uyibreaka down, uyihlalutya, inezinto ngezinto. Umzekelo, ine-gender, ine-race, ine-age, ine-sexual orientation. So ithi ANC yona ayibahlulahluli abantu ngokwezi zinto, ngokweminyaka, yonke loo nto leyo. So ithi ANC yona, ehlobo ndiyi-understanda ngayo mba, ayikholelwa kwi-ageism, ukwahlulahlula abantu ngokweminyaka yabo. But kodwa msasazi, into mna endingayi-understandiyo into yoba kutheni abantu be-ANC abadala, ewe, siyabahlonipha, ba-sacrificile ubutsha babo, abakwazi ukwenza izinto kumele bangaba bazenzile for thina abantu batsha, siyayihlonipha nto le. Kodwa ke I think mna ubukhokheli is to say uba ngaba indima yam ndiyidlalile mna, naba abantu abatsha likamva labo eli, mabakhokhele, not uba ngaba ndenza imithetho uba abantu mabaphume eburhulumenteni at age 65, but lo mthetho awu-apply to kum because ndifuna ulawula. Hayi, andivumelani nento le, msasazi, because ingathi mna ikhona i-weakness apho. But also nabantu abatsha xa benikwe amathuba ophatha, abaphathe kakuhle, because if ungumuntu omtsha ukwisikhundla esikhulu, awumelanga wena qha pha, umele nabanye abantu abatsha, because once wenza imistake kuzawuthiwa nabo ke bafuna izikhundla pha. Jonga le nto le yenzekayo. Usathetha nje njalo ngabantu abatsha, ucinga uba into yokubana bengabikho abantu abatsha, kuba naxa sijonga kwaba bathe batyunjwa amanina, siyabona into yokubana baphoko late 50s. I mean, from uSecretary General naye uDeputy President, bayabonakala into yokubana noko badala. Ungathi mhlawumbe oku kuzawenza abantu abatsha into yokubana barhoxe xa kusiwa kuvoto? Ingxaki, msasazi, ngoba nakweyiphi na, ndingathi i-organization, umbutho okanye i-workplace, if ufuna abantu basebenze kakuhle, funeka udibanise abantu abatsha nabantu abadala. Abantu abadala bakwazi ukukhupha amava, bawanike abantu abatsha, not uba kukhokhela abantu abadala qha, because uzawuba nengxaki yoba neenkokheli ufune then uthi uba ngaba akho bantu bokhokhela, that's why singafuni uyeka, kodwa nguwe wenze imeko zibe njalo. So yingxaki le uba ngaba bonke abantu bakhona abantu abatsha. Umzekelo, if uya kumaziko emfundo aphakamileyo, aba bantu bangosisi, oosista bethu bazi-activist, baye bagraduate from imibutho ngemibutho, bayaphi after izifundo zabo? Why ke ngoku i-Women's League ingaba recruit nje, bajoyine yona, iba groome? And you can groom umuntu ungekho kwi-position of ulawula. I think mna into kumele bangaba bayayicinga leyo, ibenze bafeelishe good xa bebona abantu abatsha bekhokhela ngonokwabo, not umuntu ona 60 something afuna uba inkokheli. Hayi msasazi, ikhona nje ingxaki, msasazi. Kuba kuyaphawuleka into yokubana xa sijonge ngumyinge ka-30% kuphela wabantu abatsha abakhona kwii-structures ezisepalamente. Kwaye ke siye sabona into yokubana uye wonyulwa uCollen Malatji ukubana akhokhele abantu abatsha. Xa sijonga kwi-ANC Youth League, ingaba mhlawumbe umongameli lo omtsha uCollen Malatji weli phiko uzokubonakala ukuvuselela olu phiko kulutsha? Kwaye kuye kwaba khona namarhe, wena mnumzana uBreakfast, into yokubana ungena kwakhe njengoko ezawuvuselela abantu abatsha liqhinga lokuba kunyuswe ivoti. Ingaba umbono wakho uthini ngaloo nto? Ebesepalamente kwakuqala, msasazi, i-Youth League nayo yanelo ngxaki lento makhumsha athi i-political co-option, yayila project ye-Premier League. So ayakwazi ke ngokujongana namadabi abantu abatsha. Nayo i-Youth League, I think mna inayo indima yoba ngaba idlala. Umzekelo, msasazi, intswelongqesho ime ku-30%. Xa uyibreaka down la percentage, ichaphazela abantu abatsha isikakhulu nabantu abangoomama. Xa ujonga ingxaki yohlupheka, ngabantu abatsha ebachaphazelayo isikakhulu. Enye ingxaki into yoba abantu abatsha, because of i-lack of i-responsiveness okanye into yoba ngaba urhulumente akafuni ukungenelela ukunceda abantu abatsha baye umdla wabo wokuzimanya namaqela ezopolitiko nokuparticipata kwii-elections uyaphela umdla wabantu abatsha, ngoba ababoni into yoba ngaba bayancedwa nabo. So ikhona indima funeka idlalwe yi-ANC Youth League neminye imibutho yabantu abatsha. Now izayinceda i-ANC loo nto leyo ke. Of course, I think ibiyindima eyidlalileyo uba ngaba i-Youth League ikwazi ukuncedisana ne-mother body ukuqhuba kakuhle kunyulo eli izawungena kulo. I don't think ikhona into e-wrong apho, because ngeyiphi political party efuna uphulukana nolawulo? Zonke ii-political parties zifuna ulawulo. So yes, I think ibiyingcingane ye-ANC leyo ngokufacilitate le conference ye-Youth League nale ye-Women's League uba ngaba zincedisane nombutho olawulayo uba uqhube kakuhle kunyulo. Usathetha njalo wena, mnumzana uBreakfast, njengoko ke kusiwa kunyulo kulo nyaka ozayo, ingaba isikhokelo salo mbutho esitsha siza kuba nako na ukuqokelela ivoti? Akuzuba lula, because kum kukho ubudlelwane phakathi kwenkonzo ezinikezelwa eluntwini kunye nendlela abantu abavota ngayo. If inkonzo zanikezelwa eluntwini, abantu abanomdla kwipolitics. If inkonzo azinikezelwa eluntwini, abantu umdla wabo uyaphela. Umbuzo uthi, yintoni ebangela abantu abatsha bangafuni uvota isikakhulu? Kungoba abancedakali, banezidanga, bahlele endlini, ezindlini ulinintsi lwabo. So loo nto yenza uba babone uba hayi, aba bantu baphetheyo abasincedi nathi, so why funeka sivotile? So it doesn't mean that because kukho iphiko lolutsha, abantu abatsha bazawuvotela umbutho olawulayo. But into e-interesting yinto yoba ngaba oluninzi labantu abakhoyo kuMzantsi Afrika abanelungelo lovota ngabantu abatsha, but urhulumente akenzi enough for abantu abatsha. It's because if ujonga amalungu ecabinet, unintsi lwabo ngabantu abadala. Now msasazi, ewe, abantu abadala siyabahlonipha, ngoomama bethu, ngootata bethu, but I don't think that bazayi-understanda i-thinking yabantu abatsha. Not to say uba ngaba zange babe batsha, but kukho izinto kukho ii-trends ezikhoyo ngoku bekumele uba ngaba ngabantu abatsha abalawulayo abakwazi ukuzilandela ezi trends ezikhoyo, indlela yocinga yabantu abatsha, because igeneration nganye ine-mission yayo, igeneration nganye ine-challenges zayo. So you can't expect abantu abadala abazi-ministers bakwazi uresponda kakuhle to imicelimngeni yabantu abatsha. Ngiyayithanda kakhulu lento uyichaphazelayo wena, mnumzana uBreakfast, into yokubana igeneration negeneration ine-mandate ekumele uba iyalifulfilla. Kodwa ke xa sibona kusilela abantu abatsha bengekho kolu phiko lwe-ANC, into ethi ke zininzi izinto ezawusilela, ingakumbi ke xa sijonga ukunikezwa kweziseko ezingundoqo. Masibambe ngazibini ngexesha lakho, mnumzana uBreakfast. Msasazi. Enkosi kakhulu. Right, mbukeli wam, lo ke besithetha naye nguye kaloku umnumzana uBreakfast, ongumhlalutyi wezopolitiko. Sithetha banzi kaloku njengoko lusondele unyulo luka-2024. Sibona ke amaphiko aliqela e-ANC, kukho kaloku nokunyulwa kwaye uCollen Malatji njengephiko labantu abatsha. Naye kaloku umnumzana okanye ixebe, sorry, usisisi Nokuzola Totashe njengaye kaloku iphiko lamanina. Ngoku ke masithi qhwi evenkileni, qiniseka into yokubana awugqushi, awugqushalazi, kuninzi esikuphathele kona. Siyabuya emva kwekutengisa. Ngoku, mbukeli wam, masithi tsigxada sijonge kaloku into yokubana kwenzeka ntoni eReal Madrid. Asethelekile edolobheni eKapa wonke amaqembu ayishumi nesithupha azoba yingxenye yomqhudelwano wendebe yomhlaba ezoqala ngoLwesihlanu eCape Town International Convention Centre. Iqembu lakuleli iSpar Proteas lisesigabeni sika-Group C lapho eliqhatshwe khona neWales, iJamaica kanye neSri Lanka. Very, very excited. Firstly, we can't wait for Friday to come for the opening and then our first game against Wales. Preparation is going well so far, but we still have a few days that we obviously want to make best use of it, but we can't wait for Friday to come. Kuningi kakhulu osekwenziwe abadlali beqembu laseNingizimu Afrika okuhambisana nokuzibophezela kwabo ngokubeka phambili ubumqoka bezwe. This year we've probably been gone away from home, I think 4 out of 6 months already. So just being away from family, my fiance, friends, everything you could have been a part of. I just missed the best friend's wedding as well. So that was tough on the heart, but this is something you're also going to remember for the rest of your life. Njengokwejwayelekile ukuvulwa ngokusemthethweni kwemiqhudelwano yendebe yomhlaba kuqala ngemicimbi omkhulukazi wokunandisa ngaphambi kwemidlalo. Kanti nakulokhu kuzokwenzeka okufanayo njengoba umcimbi wokuvula uzoqala ngehora lesine ntambama okuzobe sekulandelwa umdlalo wokuqala phakathi kweNingizimu Afrika kanye neWales ngehora lesithupha. Kanti ke, mbukeli, uyawuqonda ukhumbula into yokubana sele kushiyeke iintsuku ezine kuphela phambi kokuba iqale itumente yendebe yehlabathi yomnyazi eza kube isingathwe eKapa. Njengoko uthe wabona, mbukeli, iqela ke loMzantsi Afrika elingabaphathi betumente yalo nyaka liqukumbele amalungiselelo alo njengoko liza kuqubisana neWales kumdlalo wokuvula ngoLwesihlanu. Mbukeli, uma ngabe ke sibuya ekhefini. Uthini lo mntwana ndifuna ukumenza ibhokobhoko. As a black captain for the first time led the Springboks, 28-year-old Siya Kolisi rose to the peak of a sport long associated with apartheid. The Springboks under Siya Kolisi made black people feel at home. Are you playing for the Springboks? Yeah, I'm playing for the Springboks. I used to go train in a thorny field. We were training bare feet. Njengoba umuntu wonke apha efemelini like aba ekukhuleni kwethu ne siyasokola ngokusokola but kuye bekukutsala nzima. Life was difficult there at home. I know what hunger is, but Tebogo Malupe ongumqondisi wefilimu ekhuluma ngempilo kakapteni wamabhokobhoko uSiya Kolisi esihloko esithi Rise: The Story of Siya Kolisi. Siphinde sikwamukele, embukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi-ke usahlanganyele kanye nathi. I-Rise: The Siya Kolisi Story, mbukeli, lesi-ke isihloko sefilimu elandisa ngempilo yesinye seyihlabane ezinohlonze kwezemidlalo eNingizimu Afrika nasemhlabeni wonke nje jikelele, okungukapteni wamabhokobhoko uSiya Kolisi. Ilandisa ngempilo kaKolisi kusukela ebunganeni bakhe ekhula ngaphansi kobubha kuze kuba-ke ufinyelela ezingeni lapho eqopha khona umlando ngokuba umdlali wokuqala webala elinsundu kuleli ukunqoba isicoco sendebe yomhlaba yebhola lombhoxo ngonyaka u-2019. Kule filimu-ke, mbukeli, uKolisi uvula isifuba sakhe, udalula iy'nselele abhekane nazo, ukuphumelela kwakhe okufaka phakathi nokuzakhela igama emhlabeni kwezemidlalo. Uphinde-ke futhi adalule nobudlelwane obungebuhle phakathi kwakhe noyise, ngokunjalo-ke nokubhekana nesikhathi lapho abe ecwile ey'nkanjini kaFaro. Okufakazela-ke ukuba sezingeni eliphezulu kwale filimu, isike yanqoba-ke ngisho indondo emncintiswaneni wey'ndondo kwi-International Tribeca Film Festival eNew York. Namhlanje-ke simeme umqondisi wale filimu uTebogo Malupe ozosichazela kabanzi-ke malungana nale filimu. Tebogo, sibonge kakhulu bhuti ngesikhathi sakho, sikwamukelela ekhaya jikelele. Bonga mina. Thank you for having me. Yes. So kuze kanjani nje, awusichazele ukuthi kuze kanjani ukuthi uze kube nale film? How did it come about? So uSiya Kolisi, as soon as he won the World Cup, E Roc Nation, Jay-Z's talent agent, somehow watched the match. They were in England and they saw their match. And then at the end of the match, he made that famous speech, yokuthi, "Together we are stronger. If we work as a country united, we can achieve more." And then that's when Roc Nation says we have to sign him. So as soon as they signed him, they said the first thing we need to do with him is tell his story. So let's make this film. And then they did a worldwide search for a director. There were some big names there. And I was blessed enough to get the gig. Oh wow. Yeah. So uchoose uJay-Z. Pretty much, yeah. Oh wow, actually that is quite interesting indaba. Yeah, because uSiya Kolisi, I know ukuthi kunama athletes angaphansi kwe Roc Nation. Is it Roc Nation? Yes. Abangaphansi kwayo ukuthi that's quite amazing. I wonder ukuthi, yeah, one day kufuneka siphinde ngesimeme uSiya azosixoxela. Sengiyi curious ukwazi ukuthi kunjani nje ukuba i-artist He under was the actual that stable. First signing under Roc Nation Sports Africa International. That's And so then since cool. then, they've sort of opened it up to other athletes. So he's groundbreaking there. He ground broke when he won the Rugby World Cup. We ground broke now winning the Tribeca Film Festival. So uSiya keeps groundbreaking. So ke manje ke awusho ke bekunjani ukuhlanganisa le filimu? Ngiyazi phela ukuthi ena, I mean, iningi labantu liyalwazi udaba likaSiya Kolisi, sesifunde kaningi ngempilo yakhe njalo njalo. Ingabe wena ke ikuphi okuhlukile othe wakuthola, ngoba ngiunderstand mangabe sixoxisana nabanye abadidiyeli bamafilimu baye basho ukuthi hey, kumele wenze uphando lunzulu ukuze uzothola ulwazi muzokwenza into efana nale. So nawe ngesikhathi ke wenza ucwaningo olunzulu ngokwenza le filimu, ikuphi mhlawumbe wena okubonile okutholile abantu abangakwazi? It's interesting because the thing that you're mentioning now, ukuthi a lot of people know story sika Siya Kolisi. That was the biggest challenge because now if people know the story, they know at the end he wins the World Cup, they know his upbringing, he's pretty much grown up in front of them with cameras every weekend when he plays rugby and whatnot. So the challenge was, how do I tell a story that people don't know? The difference happened the first time I met him. And I sat down with him and we had a conversation. And I realized there was more to the man than the athlete we see on TV. There was a vulnerable man. There was a man who was willing to put it all on the table. There was a man who wanted to show his brokenness, his flaws. He wanted to show his challenges with his relationship with his dad. He wanted to show his challenges in his marriages and being a father and stuff like that. And so for me, once I realized that there was that opening, Wangena where- baba. ngathi, that's the angle we're gonna go in. We're gonna tell the story of the man behind the champion. Yeah, cause ngiyacabanga nje ukuthi ena ingabe ukwenze kanjani ukuthi ukwazi ukumthola ukuthi akwethemba, akutrust ukuthi azakwazi uku-open up akhulume ngezinto ezinzulu kangaka ngempilo yakhe. It's interesting because, like, what people see on TV is like little interviews and talks and chats that I have that we cut together in the film. But before we started recording, we spoke for hours. We had conversations. Even you'll see there's a specific scene where he confronts his dad about his upbringing, his challenging upbringing. He confronts his dad for the first time in front of the TV, in front of the cameras. And what people don't realize is we spend days just talking with him and his dad. So leading up to actually rolling the cameras, you kind of have to talk to people, make them feel like you understand, you're with them. Make the dad feel like I'm his son and he's my father. Father, Make Sia feel like I'm his friend and brother. Make Rachel feel like I'm her brother. So, but that takes time and patience. And patience. And for us, it took us over 3 years to make this film. So it took a lot of patience to get people to the right place. Ngingayibuza nje ukuthi mhlawumbe baningi abantu ke ikakhulukazi nje emhlabeni wonke jikelele udaba lo baba isikhathi esiningi ngebhadi, unfortunately udaba olusensitive, izingane eziningi ezikhula mhlawumbe zingabazi obaba or zinganabo ubudlelwano obuhle nobaba. Ngiyabazi abanye obaba isizathu banezizathu eziningi abanye baba, kodwa into esengiyiqaphelile banalokho engathi kuba defensive uma ngabe mhlawumbe be-approach or beconfrontwa ngerole yabo abayidlalile ekutheni ubaba ubungekho empilweni yami ngento kanjalo. Ungabe yena in this case ubaba akabanga defensive, akabonanga ngathi uyahlaselwa mhlawumbe? If you watch the film, you'll see the first thing that he says, "There's a lot of things I want to say, but I don't know if I can say most of them in front of these cameras." And we let that be in the film. So people know that it took him a lot of effort and it took him to be super broken in front of the camera to even talk about half the things he spoke about. And he even said, "This is hard." Now, what hit hard for me as a filmmaker is that I grew up in the same sort of environment with an absent father. And so for me, it was like my story, Sia's story, is a story of so many other kids. And so we had to let that moment sit in the film so that maybe it can make a difference in other kids' lives and hopefully other fathers and sons can find That place where they can meet each other again and talk about their issues. Yeah, so ke hayi, usiyenzile le film ke, siyabona yayiba impumelelo nansi, siwina ke indondo lapha eNew York. Like, uzizwe kanjani? Kusho ukuthini lokhu ngomsebenzi wakho wenzile kule film? Yeah, if you go a few steps back, the Tribeca Film Festival is in the top three biggest film festivals in the world. More than 11,000 people submitted their movies this year. And only 212 were selected. And for this film to come out on top and win the biggest award at the festival, it's incredible. And I think it speaks not only to the work that we do, but to the idea that American and international audiences, bayafuna, they want our stories. They want to see our storytellers, they want to hear our stories. So there's a hunger outside in the world for what we can do as South African filmmakers, and that's really encouraging. Manje Roc Nation itheni kimi sizwe senwini award? They got super excited. In fact, they already sort of lined up a few more projects for myself and the team. And so God is good and Awu siyabonga. Bakithi, saze sanibongela, yazi siyanihalalisela, it's such a nice thing. I mean, mengabe ngicabanga ukuthi baningi abantu abebefakile nabo befuna ukuthi ba-direct, babe yiphatha le film, kodwa kwachuzeka wona, kusho ukuthi impela i-destiny yakho bekumele ukuthi uthole, sanihalalisela. Manje nje ungathi ikuphi isifundo osifundile ngawe ngesikhathi wenza le film? What did you learn about yourself? The biggest lesson I learned about myself, I think it's a story about my mentor who passed on, who we put to sleep like last week. It was his memorial service, Tebo Mahlatsi of Yizo Yizo fame. He used to say to me, "Trust my voice." And it's so sad that it took me so long, and it took up until we got to the Tribeca Film Festival and he passing on, that I learned exactly what he was teaching me. I need to be more confident in my voice as a storyteller and confident in the stories that I can tell. So to my mentor, may he rest in peace, and we'll make sure that his name, Tebo Mahlatsi, will never be forgotten. Ah, thank you so much. Siyabonga kakhulu, Tebogo. Nawu Tebogo nawe uTebogo. Many obizo. Because we've actually had ama guest la e-studio sixoxa ngempilo yakhe the time ekhona. Amazing guy. And ngaze ngajabula ukuzwa ukuthi naye uyamention ukuthi naye ube ne role ekutheni kube ugroomile nawe in a way to become who you are today. We wish you all the best, bhuti wami, ngathi konke ngakukhanya, sikufisele nje konke okuhle. Sibonga Ngiyabonga. Kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje la ekhaya. Ngiyabonga. Thank you so much. Mbukeli ke, lo bekuwuTebogo ebesixoxisana naye mayelana nefilm kaSiya Kolisi ekhona laphayana ethi Rise. Njengamanje ke, mbukeli, sesingena ehoreni lethu lokugcina, kanti ke ake sibheke indaba ehamba phambili kuleli hora.